Апа, туған күніңіз менен. Бұл видео сізге арналады. Анар эже, туулган күнүңүз менен. Саламатсызбы Анар эже? Мен сизди бүгүнкү туулган күнүңүз менен куттуктайм. Бүт жакшылыктарды каалайм сизге. Өмүрүңүз узун болсун. Assalomu alaykum Anora xola. Bugungi tavallud muborak bo'lsin. Mehr ila O'zbekistonda. Ассалому алейкум, аз номи Тоҷикистон Бештасо. модари меҳрубон шуморо бо рӯзи зодрӯзатон табрик гуфта ба шумо тамоми хушиҳои зиндагиро аз самими қалб хоҳонем. Tete Anara, doğulun gününüz kutlu olsun, uzak yaşayan görüşünüz bol olsun. С днем рождения вас, тетя Анара. Дорогая тетя Анара, поздравляю вас с днем рождения, с любовью и без России. Тетя Анара да царам бомбировод, с днем рождения. Спасибо за сына. Туған күніңіз құтлы болсын, әпкей Анара. Ағай Анара, туған күнін кутлайман. Доброго дня, тетя Анара. Хочу привітати вас з днем народження та побажати всього самого найкращого. З любов'ю з Донецька. Հարգելի Անարա Իսրայելովնա, շնորհավորում եմ ձեր ծննդյան օրը մեծ Հայաստանից։ გამარჯობა ქალბატ ანარა. გილოცავ დაბადების დღეს, გისურვებთ ყველაფერს საუკეთესოს და მთავარია ჯანმრთელობას. Саламу алейкум. Шума муа вардаруш мубарак бо Анара хала. Kuziua de nastere, tетя Anara. Tere Anara, palju õnne sünnipäevaks. Doğum gününüz kutlu olsun. Ben İstanbul'dan Berkan. Hoşçakalın. Anarachche, pürsötüremint. Anara teyze, 주은이 생일 과일을. 생일 축하합니다, Бикнур 엄마. Здравствуйте, тетя Анара. Chào muốn chúc mừng cô sinh nhật. Cháu chúc cô luôn luôn mạnh khỏe, vui vẻ, kiếm được nhiều tiền và cháu chúc cô luôn luôn hạnh phúc và mọi thứ tốt đẹp. Selamat ulang tahun untuk mamanya Beknur, Mama Anara. Semoga Mama Anara selalu sehat dan bahagia. Salam dari Indonesia. Hello, කොහොමද? Anara අම්මේ. ශ්‍රී ලංකාවෙන් ඔබට සුබම සුබ උපන්දිනයක් වේවා. Поздравляю вас за юбилей, Анара эже. Я его вас удачи, самое главное здоровье. Долго жить за много денег. Привет от меня. Happy birthday. كل عام وانتي بخير. عقبال ال100 سنة إن شاء الله. الله يعطيك الصحة والقوة وطولة العمر. Bonjour, Tantine Anara. Je viens par cette vidéo te souhaiter un joyeux anniversaire. Plein de bonheur, beaucoup de santé. Bisous. Mouah. Boa noite, tia Anara. Tudo de bom pra você. Que Deus abençoe você com mais anos de vida. Feliz aniversário. La mulți ani, doamna Anara, sănătate și fericire. Anara, gratis po Futlstag. Wszystkiego najlepszego z okazji 50. urodzin z Polski. Liebe Anara, alles Gute zum Geburtstag aus Österreich. Servus Anara, alles Gute zum 50er aus Österreich. Ciao Anara, tanti auguri dall'Italia, buon compleanno. Muchas felicidades, Anara. Besos desde España. Мама, долгих вам лет жизни и счастливых дней. Оставайтесь такой же прекрасной и молодой. Я очень рад, что вы у меня есть.